ชนอนตุลนัดรอหังลีรอนักกอดฉีตาฉีไปกินจามงจังตีนาว่าทายุกาอยู่จอเลียนะรู้ใจหน่อยยังรู้ใจว่าไปกินจามตาต่อมบ่าอายุจอเลียระยะจับมุ่งจะลงเลยนะในจึงกินจานะนู่นนี่ปัจเชียดอกกูเทียนดอกจันทร์ใส่นอนหมู่บ้านนอจิเก้าระยะไปหมู่ร้อนโชดัวที่หมู่ดูจิเก้าว่าฟ้าหลานนอนะไปหมู่จิจ้องกันก่อนนะเสียเตยคอเสียเตยลอยเสียงมีอาจจะลินดาเสด็จบ้าเสียเตยชักกัดตัวเลยเนอะไปตัวหมูจะจ้องตัวเขาเนอะนักเอาเสียตัวหมูชนชั่วนะไปโยนเจเดินนอหมูตกป้อสุดน้องผสมเนอะไปหมูชนชั่วเตยหมูชัวอันที่จะเขานอตกป้อสุดน้องผสมเนอะยิ่งตากันเกาหลีเนอะไปตัวคนนอหมูตกป้อสุดน้องผสมมกำมันก็เขาเช็คกันเกาหลีจะเข้าเลยฉันน่ะจะเข้าฝรั่งเลยจะนอนนะฟันโตนักก็เดี๋ยวนอนปะกะโตหนึ่งสีฝรั่งนะสีฝรั่งจะเข้านี่จะก่อเสียนี่ก็ก็เสียเป็นหมอจะมุ่งเชิญเย่เชื่อกูต้องต่อต่อมาเดี๋ยวนี่จะลองตีหน้าเนาะต่อต่อยันชัวเถอะตุนทุกเขาเด้อเดี๋ยวกูอยากหันชัวช่องกังรูรูเนาะทุกโลกก็นะบอกทุกคนต้องหันชัวช่องนะนี่ทุกโลกที่เชื่อแต่ตาลีโอทุกคนนะเฮ้ยพยัญชนะช่องนักก็ล่ะโอ้ล่อเดียวผ่าเดียวตัวจีนนั่งอยู่ช่องน้องปิดเด็กสีฟ้าหลานเนอะดูก่อนบอกตัวเสียมาเฮ้ยดูงดชดเชยชดเชยชดเชยทุกตาจะดูลุ้นเดลุ้นตาล่ะวันละของเราปูโชว์เนอะปูโชว์ช่วงต้องช่วยเราเกอไปดูไปเดี๋ยวอีเจเนอะเดี๋ยวไปจ้ะไปกูตัวเด็กจีนฟ้าหลามมุกจีโชว์ช่วงเขาเจอต้องเราเกอเลยอีหน้าเลยบ้าเชียนเนอะไปจมหน่อหนังก็ลองดีด้วยนะจะน้องกูยัยจนชีวะจะเดินเหยียนน้องเทียกากเกอเนอะจะจีเรากูกล้ากันเกาหลีเท่าเด็กกูปล่อยจะจีฟลาโดเด็กของเราเท่าอยู่เด็กของเราเด็กห้องคือต้นเลยวันโตหนูละตัวก็ตัวไปเลยเร็วหนูเนาะเด็กมันเดี๋ยวป้อสุนันเลยเดี๋ยวป้อเดี๋ยวมุกป้อโดนเป้หมุกเด็กของตัวจ้าเท่าตาต่อละตัวตัวเดี๋ยวนั่นเลยตัวอ่อนตัวปลายจีเออต้องนอนมาชี้ยงจีกันเนอตัวชี้ยอเนอเราเป๊ะเขาเอ๊ะดูหลอนน่าเล่าที่นอตัวปลายเออตุ้งเด็กก็ล่ะฮะพอมอชิมอเด็กก็จิมอจิมอเถอะรอแกเออไล่เหรอไล่ไปอ่ะเออดอกกังเกาหลีไหนมาเนี่ยเด็กดอกกังเกาดูโอกาสนี้เหรอสินะจะก้าวเนื้อจะจีฟลันเนาะใช่ใช่ก็สีจังตาดูเฉพาะไรจังตากันเลยปะโม่ละจีโม่ละจังตาดูจ้าไปเดี๋ยวตอนโตเกินเนอะเดี๋ยวตัวอินหน้าเนอะหยอกปนหาตัวเสือตาต่อดูจ้ะเนาะจะเรากู้เสียนโตกันกูเต้นนั่นเดียวนั่นดีนอกเกอร์โอ้เขาจะป้องเตะ
ăn thì còn đâu nữa, để chồng non đặt chế, nhìn nào chưa, đâu tiêu sụt tên nó, ui, đen từ nia nó đâu có sụt nữa, gì khác cơ nữa, tao non cho vào phá rồi cô, này, có xe là, xe chở bông, nó có một chỗ co, cho chị xe đi đi phía trên, em sẽ cho chị xe giúp bên nó cắt được, nè, cắt. Đi đi. Đi. Bé. Chú. Cháu xe tóm một, cháu xe tóm để tóm. Bé nữa. Bà lúc tí coi, cháu có bà xe à, chú xe à. Cháu có xe à sao? Xe à, lúc có tên lô. Từ. Đâu cơ, nó bà xô, chú phát là, ơ, tóc có. Xung từ dưới này. Bé. Chú bà lại. Ôi dù. Cô, đâu cơ, bố số. Đâu cơ kêu. Ơ dơ, xe chú đặt ta. Chú chó bà lại. Thế lúc tôi nhìn chú, đi nó hỏi nữa. Ô nó, tổ lộ kéo nó. Nhìn chú xe. Rồi, đây đẹp cô. Ờ, cô tụng nó. Sao, cô bố. Bố bố à. Ơ dơ. À. ôi đâu đi đâu chứ, chân rồi. Tu gì tu gì. Con to hồng nữa. Cái này à? Ô, đu đu vậy, đu coi à? Đu cờ, đu coi. Chú xuống nó nữa. Chú trụ trì xuống nó. Chú trụ lại. Chú. Đấy hả? Hơi. Lưu mà, có hai bộ sổ nâu, đang cho con sổ nâu. Chị phá lào, đâu tiết tiền đâu. Thu bà lại. Ở trung này có gì lo gì, ủ dùng cho tổng sổ đảo lòng tổng này thế hả? Mua cho xế bà. Này. Cá cần gấu nữa, xem bạn nó này. Chú bỏ lại. Bây giờ chú bỏ lại, nè cò. Chú bỏ lại. Mó lại của chú nhá. Ôi là chú, ôi là chú. Ôi là bên là chú nè. Ôi cái này đã. Ôi dồi, lọ luôn. Nè. Nó tả con này. Chú mò, chú mò, chú mò. Chú tả là cái này. Bỏ số, đi lì đều, xe lì xe bỏ số. Một chữ lại đều. Bây tôi muốn trứng chua thế. Hàng trứng chỉ không nọ mà, chỉ dùng gì chứ nữa. Cứ đặt ta lên, mẫu tè phá dùng nó xin nữa. Nè, lô đẹp chí. Phá là lô, lấy lòng chua nữa. Bố bê. Đồ cơ, nó tên nó. Chỉ phá là, đem lên tiền nó. Cho nó lên mà thích xíu. Chị chú sẽ bỏ lại ạ. Bè. Nói bây giờ. Một khẩu non đá đây. Bỏ lại lỏ à. Lấy cờ chị chú hết. Chú bỏ lại ạ. Chú có vô lòng đá. Chú có vô lòng đá. Ôi ơ lỏ lỏ lỏ. Lỏ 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 lỏ. Ôi ơ ơ. Đồ linh tô. Thế nào. Ừ. Đâu cơn cô, mốt để cho trí không cô. Bên cả. Ừ. Chú cơ lẹ. Để cho nó hướng phi. Đâu không nào. Ừ, quay. Chị sẵn đây đó, chị phá lạ. Đâu tệ tìa. Chị có phá lạ nữa cho nó nè. Mò mì. Nhảy có một chỗ nữa. Thế liệt cá nữa. Cháu một chỗ. Ừ. Chị sẵn đây. Ừ. Để tết trẻ cỏ chúng cô. Chúng mua. Tạo lọ.
đây kia con đã tu kia con đã tu kia đã ở tu kia con ít trẻ con này ngài con dùng câu tiêu chỉ phát là thế có thể cá cơ nữa cho nó này giờ sẽ lở nó chỉ cá thế đó nhờ dùng ta tỏ dùng nó mà ta tỏ nó cá cá nữa đi chỉ về nó hả trẻ con ngoài này đi mà đi trẻ có lâu luôn rồi bay ta sẽ bay chuối chai sổ ta chỉ cho má tận đây à cho nó nữa nó cứ biết chú sợ mà lon thọ cho nó lo sẽ để tiệt đó chứ mà một bữa sử một tối nọ thế nữa để nó ở tuần sau nó nói mình chọn chua nè tuần nó tôn gì là thiếu bé sai là mình chọn chua sẽ dùng cái gì nè你就笨到你到什么到更高的了哦你特别难你要超近的那天我啥天啊都穿错了啥啊啥不呀哦老姐可以了呢发了饭都觉得乱那天就没带上管那天带了上那个先没冇发发你发生落去，落你去上课那里了，那我帮手帮上他，侬家都一撮在那落呢，哦，下去给那个等于路是，下很远，到那天地里了，你要摆着别闹呢，侬家摆接别闹呢，认真到很里呢，多穿撮天，多得几破烂天，多就保证认真那天得摆好那天呢。cái đèn chiếu lo không có ô giờ chắc mù đi chân nó nè chắc mù hao thì ai qua chỉ đi chân là qua đi à ô chỉ cá cái kia đi nó đấy sẽ để tôi chờ nó nè chỉ cá cái kia lo đi thiệt chưa để lông này để kia để tôi cho chúng đồng nó đồ xấu nè nó chiếu chiếu cho nó chiếu bao nhiêu lo đấy nó này cho nó chỉ cho bao nhiêu lo nó cá nó đâu nó đâu thế tiếc rồi, đốt được tiền đồng khó nó bao xấu, nó bao xấu rồi, nó cần cầu đi, đi cái tiếng này chạm mông, nó sẽ cần cầu á, ta tổng đi, nó ta tỏ đèn trên chữ con chim lon này, đèn trên chữ nó bên mông những ý chữ, nó nhắn tụ bao thấu là cho trâu nên luôn này nó, à bên mông những chữ cho chị kia, vì đèn trên chữ nó lấy từ à mỏ pla là do từ từ và cho có chỉ dùng nó đâu chỉ cho có dùng cân của nữa à một nhưng một lá lại tôi cho nhung đỡ mà bên mông luôn nè thấu u nhau rồi to xe tỏ bên mông chỉ mua mó kia lọ bên mông nó chọn trên chữ nó của xin à sẽ được cút thon chua lấy ít lần ít tên chua lên nọ thế vậy trên chữ cho nó nè chọn dọn trên chữ thế sẽ được cút dọn chua chú cho nó thế sẽ tôn chua cho một chín nọ à cho bón đã chế thế à bên lúc này mong chỉ mua à đã chỉ nọ chỉ yếu tàu tua giò tê cổ sông cổ chùa nọ cho một nọ nữa thôi khi tu nọ thế ô chùa lọt cực kìa cho nó chó các ca được ôi yêu thôi chỉ lấy đi này lấy cổ rồi này ít tê rồi nó mù giò đâu khó chết thế này ít chỉ trái tu nữa nó mù giò đâu bó bể nó chuẩn gì thế ơ lọ phá thế thế tụi nó nhưng mà thế lọ hứng rồi tụi nó nè ô tù để hít tù mình mẹ ấy chứ rồi con này con là tàu tù tòn đây tàu có và tòn đây tàu có này tàu có tù mới tù thế này ôi ôi đâu thì tìa tù phải bị coi thế mong công chủ sư ôi chùa lọ dễ cưng cô này thọc kế tù thế ôi ôi chú mò là họ tự bố môn gì là để tao là chú mò là dọn cho chú tù nó xin nữa có thao tù tàu nó tôi lột con này con nào thì con nào tôi có tôi mỏng cho nào tôi con nào này nó thì tiền đi nó cứ đóng phong bộ đi mỏng bộ thôi sao bỏ được ít tuổi nó thế được luôn tôi cứ nó thì tiền nó thì bơ nó nữa nó này chua nó lên tao rồi tôi ít bờ nữa, rồi cụ thon cho chú nó lọt chạy cưng cô, bên lúc này mong nhau tao xe,
mòn cho tốt rồi nó. Ô, tụ lọ nàng thế nè. Bé cô, khá là anh còn tốt cân cầu đi. Và chỉ đón tụ mà lọ nàng lọ hẳn nè. Bé tín nàng của sư. Bé tên cho. Làm gì? Trâu nát ơ, chả nó. Nó tụ ý lưng nàng cho, nhàn chơi nó nè. Thế à, chỉ phá là chỉ chọc bé đợt bé là một trẻ. Chắc cân cầu nó là bé tùa. Chỉ dùng gì kia đó, cứ tin được trò mong. Tin là cái tuần thế nào theo học sư, bên lúc này mong giấy lúa. Khó xe cân cầu nữa. Là bên đây chỉ phát là thế in tưởng nó thế nữa. Tàu cân cầu tú là. Tú sao? Đi. Tú kèm tàu tía. Nó có số. Tú kèm phát lấy là. Thế tọ. Ôi ôi tàu tía. Ôi. Cô cơ, trẻ cơ, khơ cơ ta, khơ cơ ta. Khơ trẻ cơ, đâu thì tiêu, tiêu phát là. Này, tút dìa. Tút dìa vào lại. Ôi ôi, chẳng tạ ẻ. Nó có khơ đấy mẹ. Đâu cơ đơ, tiêu phát là. Đúng dìa hơn. Ta tẩm bà trung mà. Nó ơn trả tụi nó có phong lỏ. Tút, đê cho bè to bè cơ, tút vào lại cho bè to bè cơ. Ừ. Chưa anh chả cơ ngồi. Tao cứ nữa. Này, tù thế luôn. Chỉ phát là, chỉ phát là. Đồ cơ, tên mê. Tên tên chứ chấp lớn nữa. Như tên tia, chỉ phát là. Cho nó nữa, lo cho để chẳng chỉ nó muốn nó là cô. Cá cần gọi đi ra. Nên giờ cho để cho chỉ là cụ đề hoặc để cho họ à. Gì là cụ đề, để cho họ à. Rồng lầu là cụ đề nè. Cho nó một chơi cần gọi một bó bể tiết tạo xếp thêm nè. Nhớ trò hôn trông là do à, cho kỳ vừa chỉ số mà. Đó cái đó, bế là mù mà chung gì kìa. Vì tên mày kế hoa à. Nó lúa tạo xếp nè. Và xếp xếp bộ nâng to nè. Nhưng mà dự đó to không là bảo dữ nè. Đâu cơ kia. Đơ, sao cần cầu. Bên mũ đề cho nó bé thức là chủ bốn đã kia lửa. Sao thế tiền bên gạt thì phải làm mạng quà. Đừng nha. Thế đừng phát là. Luộng nữa, tại sao nó mà. Mũ mà lò dung nó dưới đường tu lần nạt thế. Đâu cơ kia mà mà đây. Đâu cơ cầu đi. Ôi dù. Ôi dù. Nó cơ lý nè. Thế cũng mà nghỉ lọt sọ phong nọ thế. Bên ta tỏ nè. Lọt sọ phong nọ. Bên nó sẽ có nè. Bên để tôn tộc cân cố nè. Đó đâu cho nè. Bên mua. Và tế nè. Bên mua tế bây giờ. Và mua tự sẽ có nè cầu chế đoàn chế. Nó nó chế đọc bị xa đấy mà. Đê hằng bên bà chị tốt tỏa. Bên bà tồn chế gì nè. Chị bây giờ mua đề lên nó nè. Đừng đề chị bây giờ à. Bên bà cho lọc bày. Chị cầu nó có nó nè. Chị cá thế nè. Cái tin nè cho nè. Chị nâng bà chế chế nè. Bà xa tế tế rổ vô. Cá hằng nè. Nè. Chị cá cơ nè. Một bài chế mua. Chị cầu nó trâu nó nè. Chị đòn chế đâu có tốt chế nọ xin nè. Ôi trời ơi, con chồng mà. Chị lỡ dữ, chị sẽ khó nọ. Chị khó nọ chị khá đi tiên nữa. Ui. Tết bờ. Ta thủ lếp đông nọ. Khá đi tiêu. Nhóm ba chân chế sẽ cút gió luôn. Này thì bây nhóm ba nọ nữa. Cá thịt tiêu, chả có nó. Chả được mà. Có khó là chả sống bó. Chỉ có cá nữa chả khó nữa nè. Nó cho là. Ủa, tế của nó. Nó còn đâu không hả? Đâu không là chả đi có dầu là chả tắt dầu nè. Tắt dầu là. Tất nhiên mà. Cá hả? Đồ cửa.
一包一桶了呢，都打着。我卡哥，你卡多么节目不做，弄不到做弄啊？这几都走。我节目不落到弄。你卡哦，咋搞呢？我节目。小可边把这个骨头炖过去了。过去了。你快点丢。你刚那个地呢？怎么呢？我嘴发啦。那搞干哦，对。我干，那个。啊对了，没得啊。猪干什么？干么干呢？那猪。哦。老。干爹爹。你那狗满弄下弄下弄下哦。老呢？还叫呢？还给狗呢？老叫哦！干爹爹，你那弄狗啊？那弄嘛？干爹老了。嗯。干的不要，一时一点弄要。嗯。哦，弄弄弄弄狗弄狗。弄狗。你那边的狗啊？干爹老严呢。这都嘛，那龙井汽车，那个嘛，卡的刀，那个啊，嗯，卡的铁，高的铁铁，卡的铁铁呢，小卡大呢，卡横哩，卡横路，那都，有大呀，哦，那个嘛，高的铁，高的卡更高哩，哦，你嘛是老师。chỉ nó có cam nó trên xe giờ nước có nó tản nước xuống chỉ nó mỏ liu chỉ nó bé tư à nó có tả đấy ta cực kia lọ ông chú tả tả đi nó tả cho bé ta tỏ bạn để cho nha cái gì phá là nó tả cho bé à dùng một chế đó cái gì mà chăm không nữa cú sa tiền lửa nia lửa trâu nè chuyển anh thợ bê tông một nóc cao nè bê một đê đê căng cổ lò bê bố số lúc trong đầu cô số bên kia là cho nó bê mà cho là tiền nó mà cá thì tiê được cao à cao chỉ phát là bê tôi cho kế nó tôi còn đã tôi nè bê tôi đê căng cổ lì thế tôi cái tay tôi về trong mà sát căng cổ lì thế nè chỉ dùng gì kia cái tin này chạm mong một cái mùng đứa nào đứa họ mà. À, anh cho thằng xe mua mà sát cân cầu lý nữa.